Haino hai lam sopfiro ani khazani takhuk tei bokuk songno tei mare kiching songno khaklayo norok jotono kaham krungno tongbai na hanei tini ang kaisa belai no norokni khano thangsariwi eba norokni bokhawo hockey jalai jalai chungriwi norokni bokhano yug yug khayei tisanani bagai ango video no tui phaijak abongkha tabukni chini sikla sakchalai rok eba chrai rok je class 9 10 11 12 eba college level o tongnai tei aboni college paimani yagulobo jara haino bekar klaijak borok achugi tongnai jotoni bagino video abongkha tabukni cherai rok jotoni yaguno mobile tong I nango mobile belai no nangmani kok an bagai mobile ma tong fia jeng mobile no use kaham ke de khlai khlaiya abo jeng nainani belai no nango tamnin ke jeng mojorawo mobile lo emon mani kabang ma tongo jeng abo no belai no misuse khlai lai tongo tamnin ke mobile chini nangmani samungo jeng use khlai na bagai si fia jeng abo no kabang ma hamya jagao jeng use khlaio bahai ke male jeng a jagao kabang ma hamya mani bo jeng srenglayo tei abo no karaibo jeng abo bai ke chini langmano jeng daktino muthaknani eba kai chini buma bufa bai relation hamya buma bufa no borom khlaiya eba kai jeng tebo nijeno hamyawo tei kok khnaya busa sak no jeng snamui tongo chini sak no jeng derarei tongo bahai ke himale tabukni chela basarok ang saimia bari basarok ko thungui tong fia ani mokolo taksak jora ang nukia khuni bagai ang sure saimia tamkhe chela basarok PUBG game mane salbrum thunglai jak borokni kuno naharmung borok mane salbrum college than nangke thangka school thana nangke thangka tuition thana nangke thangka fia borokni beshi ko time no borok a PUBG o khibilai tongo amobo ajagao borok sob somoy no bukhari oi thunglai jak borok saimia abo baike borok busuk jorati borokni life jora nostong tongo tei borok busuk jorati effect ngui tong amo bai tei borokni buma bufa family bai bo borok chalai tongo teruk tamni ke buma bufa mai khurei busalano no huni tongo phaidi chana phaisidi baba kintu a charai a busala po a mobile no naisonjak bumani kokno thaisa phano khanamani grekha namani grekha buma bufa bai achugui kok sanani jora grekha abo hai wan sugui naidi a PUBG thungma bai nin thaniwo kuno kaham sereng mungda phai nin thaniwo rang de kabangke phai abun bagai jeng thungdi thungya hanya fiaba norok jora busuk jora te ajagao khibitong abun norok no wan sugui naidi abono tini tei nangkok mani kok abongkha 2006 ni kok bufa theimani khobor maneibo bufano paithak jora nairuknan bagai thangmaya teini dino century khlainani bagai bukha baijak bai kha dukho nangjak bai khlaiei kha nangai thungnai abongkha Virat Kohli ni kok saito tei obahai kino nogo mai grei chamung painani rang grei bumani shori bo hamya bufa bo thija a jorawo buino muneriwi mannani eba muni kothok kok sawi buino munerenani objong mane manno manane haide jong kuno dino objong wan sugi semaya jong obo bu kobor se hinjangnai oboro kobor ka chanani mai grei bufa thijak buma shori hamya abose muni kothok kok sajak kobor khao borok kobor hani hinjaknai abo haino thik a condition o amti hai jorawo buino bokha nangrewi muni kothok kok bai muni risugui world ni first comedian mannai Charlie Chaplin ni ang kok saitong hake omo haikeno tei khoroksa abo norok ani kok khnama bai wan sugui de man naidi $105 ni check yagotui $87 invest khlaiei nijeni
nogono fried chicken sanamui buini nok thangai phalainani wansuknai borok abo haikeno falnani wansukmani phalaina thangmani abo haikeno kabangma 1000 jona bai reject khlaijangmani yagulobo botobo imang nugui tongo je thuinani sikangbo lakpoti langnai hanai abo kobor dengna abo chung kobor no hanai ble theina sikangbo asike rang lubing langbo hne chung chongnai fiaba success nani eba ka bui bai sini jangnani sangsaro kuchukanani kun ekta kaham khainani kuno nung bui bai nasik jangnani thangkangke nin thani wo a kobor no tongna nangnai nung bui bai kobor no hanjakna nangnai abo haikino angobo sabuni kok sai tongnai male KFC ni malik Cornell Sandals ni kok sai tong bo 88 80 বছর বয়স থ্রিপ্রু ব লাখপতিয়া কোটিপতি মিশে থ্রিওবো তেই অবহাইকে ন তে কাইসা কক্তমা দङ জেফ্রুনিনি পুরা জীবন ন কাইসা ইমাং হামিয়া হাই বেলাই ন হামিয়া জরা একদম দুঃখ একদম বখাওব টংথগিয়া ওয়ানা চিন্তা পজা একদম থিনা মুচুংজাক বুমা বাই বাহানক ন নিজেনি মকল বুসকাঙ্গ থৈ থাংमा नुकजाक ते abo haikeno business kaini chengmani bo pura loss ngai abo haike bankrupt rok ngai nijeni busajek no bo theimani no gai tobo ajora bo nije no nijeni desni president angnani hene imang nugui tongnai abono nang cover de chongnai abo haikeno bo election o wai thamba jamani yagulo bo hari uibo bo thik a buma bu basajak tei bahano jokno nijeni mokol buskango thui thangmani nugui tongmani jorao bo belai no hamia jorao bo bini shakno nijeni hani president hisabe nuknani imang bo nugui tong tei salsa bo president kha ang sabni kok sai tong himale America ni USA ni president Abraham Lincoln ni angkok sai dong America ni 16 president hake wan sugui nai di norok ni life o jotono chongo jotono nijeni life ni problem rongno kaisan che kaisa besing jago chung chongo je chini life no jotoni sei norok khainka hell hainka obotei omoni kuno solution che kare ang life hote ago gosi manglak ang ke muno sana se muchunglia ang ke bai kok sana se muchunglia ani bokrok se nostong kang tam khe thangsinai ang kuno manglak thus theisinai ang thei thangma chao abo hairo wansugui tongkhana norok please norok abo hai wansuk tongkhang ke oje ang norok no saikhnari mani oborok no wansukdi oborok tabo itihas angja যে বড়রক কবরঙ্গ আ বড়রক ন ইতিহাস নাম মানো মুইতো নারদি তে বাকি বাদ বড়রক খাইতো ইতিহাস ন মুখস্থ সেখলাই আবনি বাগে নং মুখস্থ খলাইনাই দে নাই নাকি নং ইতিহাস সঙ্গে থানাই যে বড়রক ন মুখস্থ খলাইনাই আবো হাই আবন বাগে নরক খা বাইনানি জরাইয়া তাবো নরক তুমুং নম নংনি লাইফ ও প্রবলেম উঙ্গি দङ এবা প্রবলেম ফাই দङ কে আ প্রবলেম ন face khainani sak no krak snamdi tei abono solve khai paidi tamni get sungsaro abo hai mung safano problem kare je naki solve khai meya abo joto problem ni no solution tongo abon bagai khata baidi norongni buskango imang kotor kaisa naragai buskang himdi hambai jotono no khnai tongmani bagai haino hai te kaisa video malai firane please norok chaja khangke o video no je suk mansak share tai like khlairinani tapok baijadi